Coj peb nce roob saib toj roob hauv pes na. Peb cov yawm yij yawm dab na, tuaj mus pem tej roob no saib toj roob hauv pes, mus thaij toj roob hauv pes rau peb tsoom phooj ywg cov nyiam nyiam saib tau saib ua kev lom zem na. Qhov tej ko yog qhov zeb, txhua lub puas yeej yog qhov zeb hauv tej ko. Tej lub ko yeej qhov zeb qhov ntuj. Tej roob pob zeb ko mas loj kawg nkaus. Tej no, tej no mas teb toj siab ne. Teb toj siab mas cog tom mas zoo kawg nkaus li. Tej ko mas mab taub mas zoo tsis zoo li os. Zoo kawg nkaus. Tsoom phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus. Leej twg nyiam saib mas da rau nawb, da rau peb tsom es saib nawb. Zoo kawg nkaus li tej roob zeb ko. Luag hu hais tias toj siab toj siab no ces li no. Qos npau iab xwb. Tej lub pob zeb no los sis zoo rau cov hluas nkauj hluas nraug kws sib sib hlub tuaj ncig ua si, tuaj nce nyob saum tej roob zeb no, saib rau tim tej zog ko. Tej roob pob zeb no mas zoo kawg nkaus li os. Tej taum ko mas zoo tsis zoo li nawb. Tej roob pob zeb no mas yeej cuag roob pob zeb qaum teb, tab sis mas qhov no mas nyob rau peb qab teb no yom. Mas qab teb, qab teb tab sis nws muaj roob zeb roob tsuas li no thiab. Tuaj ncig tej roob zeb roob tsuas no, yus nco txog thaum ub yus tseem yau yau yus nyob rau yav ntuj qub qab yav qaum teb, mas muab xav los mas kho siab kawg, yus tseem nco ntsoov cia. Mus li ua teb mas yus nyiam nce saum tej pob zeb ua si na. Tej no mas zoo yam nkaus li yus lub neej thaum tseem yau yau. Coj peb ncig mus saib rau pem toj saib nws ho zoo npaum li cas ntxiv. Tej taum no mas zoo kawg nkaus, tsis yuav tso chiv yeej zoo kawg. Tej av no mas dub nciab nciab. Tej no tab tom muab ua du du li no yuav cog pob kws. Tej Tsawb ntxhw, tsawb ntxhw no, tsawb ntxhw. Lawv cov peb tsob sua. Ib tsob ntawm ko, ib tsob tom no ne, tom no. Mus peb nce pem saum pob zeb ko saib, dawb paug pem ko saib zoo nkauj npaum li cas. Tsob ko tsob tom ntej no ne. Kab tau tua. Tej rooj pob zeb ko mas yus tuaj ncig saib mas xyov yuav nco yus lub neej nyob ntuj qub qab, nyob rau yav ntuj qaum teb. Ub, tus dav, dav ya ya. Nce toj kawg nkaus. Nce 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 toj. Tej no lawv cog qhiav. Tej rooj pob zeb ko. Qhov no mas ib plag qhiav xwb tab sis lawv muab luaj tag. Tej lub pob zeb loj kawg nkaus. Peb yuav nce mus saum cov pob zeb no seb nws ho zoo npaum li cas. Tej lub rooj pob zeb no cas yuav zoo nkauj ua luaj li. Lub pob zeb no mas du lug xwb. Zoo rau cov hluas nkauj hluas nraug tuaj ua si kawg nkaus. Kho siab kawg nkaus, kwv tij Hmoob cov saib txhua tus, cua tuaj ntxias ces yuav kho siab ua luaj. Tseem deb kawg nkaus. Pem tej ko mas lawv cog tej thaj pob kws pem tej ko zoo kawg nkaus. Tej no mas tuaj txog tej no cua tuaj ntxias, kwv tij Hmoob cov saib. Cua tuaj ntxias kho siab kawg nkaus. Xav kom muaj ib tug hlub nyob ntawm yus ib sab, ntshe yuav zoo lub siab npaum li cas. Pem tej ko mas thaj khaum loj tsis loj li. Dua na, dua. Dua. Txoj leeb dua. Ces los los nag no dua lawm. Lub caij lov lov ntsuag, thaum peb lov lov ntsuag ko mas thaum ko mas tab tom txi lawm. Thaum lub caij nim no mas dua lawm. Dua lawm. Lub caij no los peb caug ko siav lawm. Zaum qhov no saib mus tim lub zos ko mas kho siab kawg. Thaum tsis cog ko siav xwb mas, peb tsis cog ko ob lub zos ko ib lub sab nraud, ib lub sab nraud ko lawm. Ib lub nyob rau Tsoob Lwm, lub tsev dawb liag ko na. Ho ib lub nyob ko. Kuj lawv ko ntxeev mus tim lub tsev dawb ntxeev ko ne, ob lub tsev dawb ne. Mus nram zos Hmoob mus. Tej toj roob hauv pes no ib kho siab kawg. Los peb sawv puas mus? Mus, peb mus coj tsoom phooj ywg sawv daws peb mus saib, peb mus saib lawv thaj pob kws pem ko saib nws zoo npaum li cas. Coj peb saib pob kws. Pob kws mas zoo tsis zoo li kwv tij Hmoob. Tej pob kws no mas yus pom tej pob kws no mas tseem nco txog yus lub neej thaum yus yau yau nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub, yus cog pob kws pem tej qhov zeb. Tej pob zeb no mas cas yuav nco yus lub neej qub thaum ub kwv tij Hmoob. Tej pob kws no mas zoo kawg nkaus, zoo kawg nkaus na. Lub neej qub qab thaum ub, niaj nyob qaum teb mas cog pob kws li no, tiam sis peb tuaj nyob rau qab teb no ces tsuas yog thaj chaw ntawm no thiaj cog tau pob kws xwb. Nyob rau ntawm peb lub zog ces cog tsis lob li, ces tsis muaj pob kws li na. Ntxhab kawg nkaus. Ces tsob ntoo ko loj tsis loj, cov phooj ywg cov saib txhua tus. Ces kuv tuaj kuv tsom hab. Ces tuaj hab kuv tsom, kuv thaij muv tso tsoom phooj ywg sawv daws saib hab. Muv xwb yog ntab. Kwv tij Hmoob, muv, thaij muv nej saib. Muv coob tsis coob, los so no, cov muv no los so no. Thaum twg nws ntshiab tau chaw nws mam mus nyob ne. Txog siab kawg li tsoom phooj ywg, nce toj kawg. Cov nej saib mus nrad seb, deb kawg nkaus. Txoj kev peb tuaj mas nyob nram puag nram ko lawm, deb kawg nkaus li os. Coj peb mus ncig toj roob saib, toj roob hauv pes, saib qhov zeb qhov tsua, saib tej roob pob zeb uas tau nyob tau kho siab kawg nkaus. Txog siab kawg. Tej roob pob zeb no mas vim kho siab kawg na kwv tij Hmoob na. Ib tsoom phooj ywg cov saib txhua tus na. Thaij nej saib, tsob faj khom no cov cag mas zoo nkauj kawg, nkhaus ni nkhaus no li no ne. Zoo kawg nkaus li. Cov cag ntoo no ib ntseej ib ntseej li no na. Txog siab kawg li. Lub neej nyob qaum teb os. Saib cov phooj ywg no, cov kwv tij no tab tom nce pem no. Peb nce toj roob hauv pes thaij rau peb tsoom phooj ywg cov nyiam nyiam saib saib na. Tus kwv no tab tom txiav ntoo ko txuas, txiav ntoo ko txuas ne. Txiav ntoo ko txuas na. Ces hav xyoob ces no, ces tsam poj huv. Txog kab no. Tib txoj kab no los ces kab nploog, kab nploog, kab tsaug, tau pom dua, tau pom dua. Du lug no rau hauv xwb os kwv tij. Du lug hauv ko. Tib pawg quav tim ko, tib pawg quav tim ko. Nploog los sis tsaug. Du lug pem tej ko. Tej pob zeb no mas du qhov lug xwb. Ntxim muaj tsiaj kawg nkaus li, tiam sis tej no ces nyob ze zos Hmoob lawm ntshe tsis tshuav. Tej no, tej pob zeb no mas nrog qos leeg xwb. Cuab npaiv rau mas ib lwm os. Tej no mas kab mas nraug lees xwb, kab nraug lees xwb. Tej no kab nraug lees pem tej no lawm. Tej qab zeb qab tsua no mas nrog qos lees xwb. Cov saib, txhua tus nej puas nyiam saib? Nyiam saib mas dag kis, peb tsom rau nej saib. Luag hais tias paj tawg cua, pob zeb tawg paj ho cua txiv txiv, txiv lub txiv lub. Tab tom ua lub pob zeb no no. Tau pom dua, tsom nej saib. Zeb tawg paj cua txiv txiv. Ces lub no mas zoo yam lub txiv uas tab tom tawg paj ua cov paj lawm.